Raga Andremo avanti così all'infinito Ok ragazzi rieccoci qui C'è anche un'istantanea Dai allora vado un attimo Ho certo pezzo della macchina Vado a pigliare queste due robe qua Qua dove si entra? Di qua Pezzo della macchina È istantanea là sotto Come faccio? Ah si che posso Vai Ma perché me la fa sempre con la retromarcia? Vabbè Volevo modificarmi un po' la macchina Dico la verità però Vabbè Sono andato direttamente qua Sti cazzi Allora per venire fin qua Ho visto un po' come Ho visto un po' come è il Cioè per venire fin qui sono passato per le strade Quelle lì che è tortuose Ed è un casino perché sono strette e sta macchina ha un freno a mano del cazzo Prova in derapate Derapa come? Derapa come? Panta? Panta? C'è uno youtuber che si chiama Panta Black Panta Noi magari Tendono lui Vabbè Tanto non ce la farò mai lo sapete Dove arrivare a 15.000 Cosa vuoi? Sai cos'è nuovo? Puzza di gomme bruciate Ed è davvero spettacolare Una gara di accelerazione Partecipano tutti Ma non derapa Grazie Oh raga vedete È troppo È inammissibile Posso rifarla? Ah riavvia evento Ma allora c'è riavvia evento Non mi dite che c'era anche prima Non me ne ero accorto perché Non cazzo eh Ma vai inizia Madonna Dai Schippa Io non so come fare Raga Non derapa Stamacchina C'è Boh Non so cosa fare Vedete sta Ok E cazzo De rapa Ostia Che brutta No ma non ce la faccio Raga Non ce la faccio Poi io nelle derapate Già di per sé Faccio cagare Poi più sta macchina Non derapa Non derapa Cazzo Si incolla Si appiccica Tutti i muri Ma che cazzo Di macchina ho scelto Questa era bella Questa era bella Questa era bella Dovrei farle tutte così Per arrivare a 15.000 Ma la vedo molto Dubbia Vabbè dai dai Vai avanti A me le annulla Se vado a sbattere Giustamente Che bella la vita Dai Ma mi ha distratto il volante Si era buggato il volante Vaffanculo Volante del cazzo Si era buggato Ma mi ero distratto Vabbè Non andare a sbattere Per l'amor di dio Dai Devo far così Per forza 18 Oh ce l'ho fatta Che culo Ce l'ho fatta Completamente A culo Ho dovuto fare Il nabbone Che più nabbone Non si può Ma vabbè Non fa nulla Ragazzi Perché adesso Per non finire il video Andrò a modificarmi Un po' la macchina Perché Ripetizione Obiettivo di gioco Sbloccato Non chiedetemi cos'è Perché non ne ho idea No Guardate chi tocca Fa arrivare la multa 2500 No so cazzi mia Dica Ok ragazzi È giunto il momento Di fare la missione Quella lì Dell'insedumento Dove trovare Una stazione di polizia Miche fino lì Porca troia Tutte in culandia Però Andiamo alla stazione di polizia Andiamo a fare un po' di casino Dobbiamo far arrivare La multa A 2500 E poi scappare Madonna santa Qualcuno ha deciso Di accendere Una moto Molto rumorosa E mi ha fatto Cagare addosso Ragazzi Ma davvero Cagare addosso Penso che ci sia ancora La sgommata Nelle mutande Cazzo Oh cristo Ma dove cazzo Sono finito Se vai con un benzinaio Devo andare a riparare la macchina Perché è inguardabile Poverino Guardate E' de rapa Ostia Mamma mia Oh Cazzo su Oh ma brutto Oh stronzo Oddio Eh ragazzi Cosa diamine E' successo No Non mi dite che si è buggato tutto Perché io bestemmio Ragazzi Io bestemmio Quindi Non caricava più la strada? Stai scherzando? Ma guarda un po' Chi si rivede Io sono Manu Morca troia Che convini amico Eh non so io Ho sentito che la pula ti ha sistemato Fai attenzione Stammi bene La pula mi ha sistemato Ma stiamo scherzando Ragazzi sto gioco sta dando i numeri Oh lì vicino c'è il ricambio delle auto Prima piglio quello Tutto qua Oh oh Questa è un po' più cazzuta Vai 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 Scappa Via dal cazzo Cioè no Che via dal cazzo Devo far arrivare la multa 2005 Quindi ne andiamo un po' addosso Bam No Sì Uh Dai Ma cosa combina sto poliziotto? Ma vieni qua ostia 1100 Ok Ti muovi? Oh Nel frattempo che mi faccio inseguire Vado un attimo Ad aggiustare la macchina Passiamo di qua Nemo bomber Ma che cooldown è qua? Dai lezzino Dai non mi piantare da solo Muoviti cazzo Andiamo addosso a quel taxi Così Dai Sei stronzo Eh Vado un attimo Vado un attimo Vado un attimo Porca troia Devo aumentare la multa Cazzo Cosa vuoi ancora? Sono ancora con gli sbirri Mi provocano Voglio rinnovosirmi Non so se ce la faccio ad arrivare Scusami Dovrei goderti quelle derappate da solo Devo andare Eh che colpa mia Non me ne frega niente Scusami 2005 Via Via dal cazzo Via dal cazzo Via dal cazzo Minchia È incazzato nero Raga È incazzato nero È incazzato nerissimo E noi Gli facciamo una bella sgommata in faccia Vai Oh cazzo Mi ha fatto la manovra Mi ha fatto la manovra Via da qua Vai giù di nos Cazzo Mi ha fatto in tempo girarsi Porca Ma è incazzato raga Ma tanto anche Oh oh Madonna come è incazzato Si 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 è schientato Si è schientato si è schientato si è schientato 1-0-0-0 Oh cazzo Che culo Madonna raga Avete visto cosa c'era qua Come hanno fatto a non vedere mio Sono solo loro Oh l'ho fatta arrivare a 2005 la multa Cicciu Ah ok No credevo che Allora Ancora ste derapate Minchia che palle Dov'è sto posto Beh dai Non è tanto lontano Basta queste derapate però E ma devo passare Il blocco Come faccio Ah ma non c'è nessuno Passo piano Ok ciao Cos'è sta roba raga Poi non l'ho ancora capita Gara di velocità No Lasciala lì Mi spiegate perché è laggo Mi continua a dire Connessioni e server Molto instabile E che ci devo fare io Ho la connessione al massimo Credo almeno Cioè a meno che non si sia disconnesso Perché ultimamente la fast web Anche lei ci dà dentro La grande Ma quel ponte figo lì Guardate come carica lento la strada Madonna Guardate che figata è il ponte Troppo veloce Mannaggia a me Mannaggia a me Mannaggia Prevista Vuoi farmi credere che non ne sai niente In che altro modo vuoi che te lo dica Io non capisco Qualcuno saprà qualcosa Non sarebbero granché Come fuori i libri clandestini Super segreti Se tutti sapessero chi sono Tu devi vederli Rob Una cosa incredibile Gli sbirri ci sono portati davanti Senza niente a vederti Siete stati fortunati Fate una pausa E rilassatevi al diner Ci sta andando anche mano Vediamo qui Ok Che pari Divertimento No Ci piatti così Ho fatto un'offerta Su dei cerchioni scomponibili Non posso perderli Ciao a tutti amici Ok Io intanto vado Ci vediamo là L Ci vediamo là Il twist di Tariq Tariq Uno che si chiama Tariq Non promette molto bene Andiamo a fare il twist di Tariq 35.000 Cazzo Ho sbagliato tutto nella vita Tutto Mette presente tutto Ecco Ma perché Ho il volante Buggato Non so perché Sono con una grafica Del cazzo Proprio al minimo Indispensabile Computer Sarola ragazzi Dovrei Dovrei No Merda Sì comunque Col freno è meglio Ma ha fatto solo 12.000 Dovevo aver fatto di più Delle volte però Non derapa Anche col freno Delle volte però Inculati Bastardo Dio Madonna Che liscio Non ce la faccio Vaffanculo 20.000 Una merda Ho fatto Una merda Vabbè Sembra da buono Lo stesso Sti cazzi Dai va bene Lo stesso Dai Ero non posso Vincere sempre Poverino Poverino Mi che gli stanno addosso L'ho sbagliato A mano Termina Ho una gara Una gara Una gara Non ci rendiamo conto Quanto è lontana Vabbè Non tanto Appena arrivo Ci si vede La ragazzi Che tra Tra l'altro Madonna Non ce la posso fare Parlo Accosto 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 Sì sì Brava Ciao Come scusa Non ti sento Comunque devo ammettere Che questo gioco Però è troppo divertente Giocarlo Su una play 4 Cose così O comunque Su un computer Ma molto più potente Del mio Che il mio È potente Ragazzi C'ha Comunque Una gtx 680 Mi pare Sì Non è niente di che Però Ai tempi Quando avevo comprato Questo computer Quella scheda video Era una delle migliori Si parla di 4 anni fa Non tanto Però era una delle migliori Era un periodo In cui era uscito Forse Era uscita la 750 E la 680 Era una delle migliori Poi cazzo Un anno dopo Due Che ho Oh ma che fa Quel pazzo Che ho preso Il mio computer Così È iniziato a uscire La next gen E questo Ma praticamente Fottuto Ragazzi Cosa abbiamo creato Qua ragazzi Orco Cazzo Non ero dimenticato Che giustamente Era incontro Ma Dove cazzo Sono finito E mo E allora Cazzo Fammi respawnare Raga Andremo avanti Così All'infinito Ma come faccio Ma fammi respawnare Nell'asfalto Cazzo Ma No vabbè Raga Ma è allucinante Ma no Ho spento La macchina Oh che culo Ok ho trovato Un modo Dai macchina Ma basta E dammi il tempo Si è buggato il gioco Spike Non è colpa mia Si continua a buggare Oggi Dai Non chiedetemi Perché mi veniva Da ridere Perché non lo so Va bene Non lo so Ma non ve lo saprei spiegare E niente Comunque vi dicevo È quello che mi ha fottuto Ma Perché se no Il mio computer A quest'ora Lo reggeva E come Ma forse No Più di quattro anni fa Saranno Per me sarà già Un cinque anni Cioè Lavoro dal 2010 No Aspettate Già un incidente Boh vabbè Non mi ricordo Quando l'ho preso Comunque è passato Un bel po' Ah devo arrivare Tra i primi tre Oh cazzo Stavo guardando Sopra in alto In alto a destra Per vedere cosa devo fare Le macchine Rivali Sono abbastanza Tosticelle Però ce la possiamo fare Cazzo Già prima curva Di merda Vai Nos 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 Perché avevo così poco Nos Spike non rompermi il cazzo Voglio arrivare primo Inchiavo Non ho un cazzo di nos Madonna Spike Ma ti levi dal cazzo Anche l'ultimo Most Wanted E' divertente da giocare Solo che anche quello E' bello Baggato Ma Spike Hai rotti Coglioni Cazzo di qua Ma cambia Sta marcia Ma non mi puoi far andare In sesta Metti in quinta Metti in quinta Cazzo Dai dai No Dai muoviti Muoviti Usa il nos Usa il nos Eccolo là Boh Fine Secondo Spero Se non terzo Ma qui continua a cambiare Tempo Dal giorno Alla notte Non si capisce Cazzo Minchia Spike Come se la viaggia Oh Menomale che è il pivello Del gruppo Cazzo Il più bravo Eh ho capito Ok ragazzi Devo finire in fretta E furia Va bene ragazzi Vado a mangiare E lo rifaccio dopo Grazie mille Ma non va neanche in pausa Aspettate un attimo Eh Questa gara la devo rifare Perché porca troia Proprio adesso Doveva essere pronta A mangiare Minchia Oh Dai E muoviti Cazzo Che devo andare a mangiare Minchia Ecco Stai lì Boh Ragazzi Ci vediamo dopo Cioè Praticamente Subito Ok ragazzi Rieccomi qui Ancora Che vuoi Bene Eh va bene Sì va bene Dai Ciao Ciao Allora Iniziamo sto evento Lo scatto di Sarco di Vabbè Ancora Amico Spero che tu sappia Con la città di stasera Perché è davvero Maffendo Cosa succede Ma dai In mezzo ai coglioni Bastardo Stava andando meglio prima Poco ma sicuro Sto no se è utile Quanto una Scoreggia Madonna Non Ok Bianca la corolla Non mi chiude il bastardo Ok bravo Dai Spike Cazzo Ok BRZ Contro Supra Attenzione Chissà se esce la nuova Supra Ragazzi Avete visto la foto della nuova Supra Era solo un'idea Ovviamente Però Secondo me Può uscire Bella lunga Sta gara Dove vai zio Cosa sculi Lucas Se ne va Per ora Attenzione Usiamo ancora un po' Di nos Così cerchiamo Di allontanarci Dalla supra E qui Si esce Attenzione Qua Eccolo lì Cos'è Vabbè Quella curva La potevo fare Molto meglio Poi se non rimbalzava Sul guard Oh no Via da qua Via da qua Via da qua Via da qua Basta rompere il cazzo E che cosa ti devo dire Raggiungimi E diamoci vento A presto Oh abbiamo preso Un po' di distacco Non manca tanto Alla fine ragazzi Forza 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 Questa gara Mi sa che è bella Importante Che è anche lunga Quindi L'albero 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 Quanto sono belli Gli alberi Ragazzi I lampioni Anche loro Sono belle persone Porca troia Ok Ce l'abbiamo fatta Primi ragazzi Settemila Vai così Porca troia Abbiamo vinto Lo scatto di Sarco di Oh Gesù Siamo a livello 12 Non stiamo andando Male Da scherzo Ho preso Una mano Stiamo andando Abbastanza bene Allora Missione completata Eccolo qui Che bella Che era quella Subaru Raga Fermati zio C'è una bella macchina Fammi vedere come l'hai fatta Ti prego Vabbè ragazzi Vabbè ragazzi Vaffanculo Non si ferma Io vado al garage Dicevo Io vado al garage Io vado al garage Io vado al garage Vabbè Vaffanculo Io andrò al garage Oh grazie Hai perso la connessione Ho perso la connessione Oh che bella cosa Vabbè ragazzi Porca puttana Ci vediamo alla prossima puntata Spero che il video vi sia piaciuto Bella Vabbè ragazzi Vabbè ragazzi